lugar sa' li hoonal anaqwan b'ar wi' naq yo li sahil ch'oolejil rik'in li k'anjel li yookeb' li xe'xk'uub' li Iglesia Católica Saqsi Chitaña. Jo'kan naq kawil raj chiqu xk'amb'al li k'anjel rik'in li waranel chiqilb'al chiru li hoonal anaqwan waran laj Pedro aj Santo Domingo Raxnam a'an naxk'am número 40 naqil li komon li xkab' najt xkana chaq chi us jo'kan naq naqil laj Pedro a'an a'an ok re chi k'amok primer lugar rik'in li sahil ch'oolejil li yookeb' li Iglesia Católica Saqsi Chitaña. Jo'kan naq arin wan laj Pedro, se'ch'e choq' re laj Pedro, arin wan sa' li hoonal anaqwan, anaqwan laj Pedro najt xkana chi li xkab', jo'kan naq se'ch'e choq' re laj Pedro, naqanaw naq a'an a'an wulak re primer lugar, se'ch'e choq' re laj Pedro, yo xk'amb'al li k'anjel Producción GT Julja rik'in chiru li hoonal anaqwan. Jo'kan naq kach'in kach'in aj chima nawulak laj Pedro, yo xk'amb'al li k'anjel chiru li hoonal anaqwan b'ar wi' naq yookeb' sa' sahil ch'oolejil li Iglesia Católica Saqsi' Chitania. Jo'kan naq kach'in kach'in naq chiman wulak aran sa' li meta b'ar wi' naq taaraqe'q chixjunil chiru li Iglesia Católica arin wan laj Pedro, laj Pedro Neke'xk'e xsahil xch'ool li komon a'an aj Santo Domingo Raxnam li yo chi k'amok b'e chiru li hoonal anaqwan sa' ch'och'uq re laj Pedro a'an naxk'am número 40 naq li xkab' naq jwal najt xkana chi us jo'kan naq sa' ch'och' re laj Pedro a'an a'an li ok re chi k'amok primer lugar arin rik'ineb' laj Saqsi' Chitaña. Juan aran laj Pedro, nanach'ok laj Pedro, Juan arin laj Pedro, nanach'ok laj Pedro. A'an a'an tz'aqal li yo chi k'amok primer lugar rik'in li k'anjel li xe'xk'uub' li Iglesia Católica Saqsi' Chitaña, Carchá, Alta Verapaz. Jo'kan b'i' naq yooko xk'amb'al li k'anjel sa' Producción GT Julja. B'antiox, b'antiox eere li yookex chi qilb'al. B'antiox, b'antiox re xsahil eech'ool. Jo'kan b'i' naq yooko xk'amb'al li k'anjel chiru li hoonal anaqwan. Naq arin wan laj Pedro, arin wan laj Pedro, naqaye'si laj Pedro, b'ar naq li komon xikileb' chaq chirix laj Pedro ut jo'kan ajwi' li yookeb' chi k'amok b'e xikileb' rik'in li sahil ch'oolejil li yookeb' li Iglesia Católica Saqsi' Chitaña. Jo'kan naq sahil ch'oolej laj Pedro wan sa' li hoonal anaqwan. Ana li yo chi k'amok primer lugar b'ar wi' naq najt xkanab' chaq li xkab' maajun chaq chirix laj Pedro, pero sahil ch'oolejil cho'q re arin yo xk'amb'al li k'anjel. Sa' xch'ooleb' laj Pedro, a'an a'an tz'aqal li wulak re sa' li meta, b'ar wi' naq tz'aqal numtajenaq li sahil ch'oolejil chiru li hoonal ajwan, sa' xch'ooleb' tz'aqal li komon, nakoxk'e xsahil xch'ool laj Pedro, jo'kan naq kach'in, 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 kach'in anaqwan, ok re xchapb'al li ch'ina taqsink chirix a'an, kach'in naq kiman nokowulak aran chiru li Iglesia Católica Saqsi' Chitaña. Jo'kan naq aran wan chaq laj Pedro, aran wan chaq laj Pedro, a laj Lu', anal tz'aqal li yo primer lugar, b'ar wi' naq li komon neke'saho' rik'in laj Pedro aj Santo Domingo Raxnam, anal li ok re chi k'amok primer lugar rik'ineb' li Iglesia Católica Saqsi' Chitaña. Jo'kan sa' cho'q re laj Pedro, sa' cho'q re laj Pedro, aj Santo Domingo Raxnam, aran wulak re sa' li meta, b'ar kitz'aqanak laj Pedro numtajenaq xsahileb' xch'ool li komon rik'in laj Lu', aran li ok re chi k'amok primer lugar, kach'in, kach'in aj chiman wulak sa' li meta, b'ar wi' naq wankeb' li komon royb'enkil naq taawulaq laj Pedro aj Santo Domingo Raxnam, a'an kiketok li xb'een na'ajej xb'aan naq kach'in kach'in aj chiman wulak aran sa' li meta final. Jo'kan naq aran wankeb' li komon, aran wankeb' royb'enkil laj Pedro chiru li hoonal anaqwan, wulak re laj Pedro, wulak re laj Pedro sa' li meta, wan arin laj Lu', wan arin laj Pedro, a'an wulak re b'ar wi' naq li komon wankeb' royb'enkil laj Pedro, wan chaq arin laj Pedro, yo chi chalk, yo chi chalk laj Pedro, a'an li primer lugar, arin rik'ineb' laj Saqsi Chitanya, sa' ch'och' re laj Pedro, kach'in kach'in aj chiman wulak sa' li meta, b'ar wi' naq wankeb' li komon yookeb' royb'enkil chiru li hoonal anaqwan, arin sa' li na'ajej, arin Saqsi Chitanya, b'ar wi' laj Pedro, naq sa' li xch'ool ut li komon wankeb' sa' li hoonal anaqwan, royb'enkil laj Pedro, jo'kan naq xch'olojik cho'q re laj Pedro, arin sa' li hoonal anaqwan, b'ar wi' naq wankeb' li komon, royb'enkil laj Lu', laj Pedro, a'an li primer lugar chiru li hoonal anaqwan. Jo'kan naq sa' cho'q re li yookeb' chi qilb'al sa' Producción GT Junja, jo'kan naq a'in naq kama'in naq xk'ulun laj Pedro, laj Lu', kama'in naq xqak'am li k'anjel chiru li hoonal anaqwan sa' Producción GT Junja, xqak'am li k'anjel rik'in chixjunil li k'anjel. B'ar wi' naq wankeb' li komon sa' li na'ajej a'in, wankeb' li komon, naab'al li komon li xe'k'uluk re sa' li hoonal anaqwan, jo'kan naq b'antiox eere li yookeb' chi qilb'al sa' li jalan jalanq chi na'ajej, jo'kan naq xqak'am li k'anjel sa' Producción GT Julka, b'ar wi' naq wan li komon naqak'e sa' xch'ool, naqak'e sa' xch'ool chiru li hoonal anaqwan rik'in li k'anjel li xe'xk'uub' li Iglesia Católica Saqsi' Chitanya. Jo'kan naq b'antiox eere li yookeb' chi qilb'al sa' li hoonal anaqwan. Jo'kan li k'anjel kami naq xwulak primer lugar laj Pedro. Sa' ch'oolil cho'q re ut ani li k'anjel xqab'aanu. Jo'kan naq wan chaq re li xkab', wan chaq re li xkab'. B'antiox li rilb'al Chomera xqak'am li k'anjel sa' Producción GT Julka b'ar wi' naq xqak'am li k'anjel chiru li hoonal anaqwan b'ar wi' naq wankeb' li komon chiru li hoonal anaqwan jo'kan naq kami xqak'am li k'anjel jo'kan naq arin wankeb' li komon jo'kan naq sa' ch'uch'uq re laj Pedro kixk'am primer lugar chiru li hoonal anaqwan anan anan xk'am li primer lugar laj Pedro sa' ch'olojik cho'q re yal kaw ajwi' li chalk pero xb'aanu li k'anjel jo'kan naq sa' ch'uch'uq re Pedro jo'kan naq sa' ch'uch'uq re laj Pedro wan sa' li hoonal anaqwan jo'kan naq sa' ch'olojik cho'q re laj Pedro.